Alright, that's when mi period soon start. Pussy, mi know seh dat yuh did a. Together we belong. You are my future plan. God greatest gift to man, one in a million. Dreaming of you every night. Saga. Every time I close my eyes, I'm dreaming, dreaming of Tell us something, girlfriend. Of you. Ready? If I speak, I'm in trouble, so I won't speak. Let's make a video, girl. Let's do this. The fans dem a wait. I mean, the family a wait. Mi nah do nothing. What yuh a try seh? If I speak, I'm in big, big trouble, man. Big, big trouble. Come on along. Move. If I speak, I'm in trouble. So I won't speak. If I continue, mi nah do no video, you know. Continue. Tell that. Now this mi wear inna the last video. No? Which video that about? Of course, a this mi wear inna the last video. Which video? When we do the react, recreating girlfriend something. No, I put on enough different, different clothes, remember? No, I wasn't this. You put on enough different, different clothes. And last video that, you post a video since then. Gabba man. Why, you not no clothes, so what? Everybody know. That's why I make YouTube video, make buy clothes. You not no clothes. Let's go outside. Watch out. It's still a shame, I'm a cry myself. Come here, people. Ah. Ready? One, two, three. Ow! What the fuck wrong with you? You want, you know, you fi spite, you know. She want make the video go on, so relax, man, already. Ready? Stay in front of me, 'cause I lick man again. After three, one, two, three. See, mi go that on here. So you need to go that on there. So you don't lick for me, man. Come. After three. You ready? Ready? Yeah. After three. One, two, three. What wrong with you? What wrong with you? Stop do that. Yeah, yeah, what wrong with you? 'Cause you broke my vibes and money. Oh. Mi see yuh escape, stop. Let me break your vibes. Eh? You ready for the video or not? At first I come and talk about, actually, my period a come, that's why I ask, so I don't like them behavior deh. What? Mi never speak, you know. I said, if I speak, I'm in big, big trouble, so I won't speak. And then you just assume seh that mi a talk about. So what that about? What mi seh? What that about? We go make the video now. What that about? What you a talk about? Mi nah do no video until you tell mi what that about. Mi seh if I speak, I'm in big, big trouble. That's what I said. So I won't speak. You see mi nah speak, I'm still in trouble. Mi nah speak. Alright. Let me do it by yourself. Alright, that's my best. Mi need fi moral support. Ready? Just stand up enough, make that sound. Ready? One, two, three. What's up, AC gang? It's your girl Abby and your boy Capo. Abby, you leave himself. Come back. You love Ram though. Woman, come back here now. Why you, where you, where you, where you, where you? Don't freak yourself from here. Work time now. Let me tell you. Next time I go do the worse than that too. The man talk, put on the law. Lay down the law. You laugh at me? She look cute, you know. No, no. Ready? After three. I be feeling up me, you know, me. Don't hurt you, you know. Alright. For three. One, two. Abby, you not done, no. Hmm? Come on, leave me alone, man. What happened to you? Hmm? What happened to you? Leave me alone. Yeah, watch out. I'm ready now, my girl. We have time against. We have exam tomorrow. You can't waste my time. Well, go and go study. Care about somebody else for once, no? I don't tell you if you don't study. Don't come back. Don't come back. Don't come back. So we not care about none here. I like it when you get aggressive. I like it when you get aggressive. Let's go now. Stop touching me. Stop touching me. Ready? Yeah, don't make me cry about myself. Me no make you cry. Put the finger in the man. Try not to cry me up. I'm tired already. On your marks. I mean, one. I been knowing how to do. Just tell me ready, please. Can you need to just stop? What did I try to say a while ago about? Well, that's why me ask you. You know, make some food on my head. No, I'm still don't it. Another thing I go say. I'm still down. Another thing I say, stop telling me lie. So, you think me I look in front of the camera and lie? Tell the truth now, Abigail. Tell the truth. Got up about sit down on them tunes. No, fi real, no. No, not di camera. Tell di truth, di God up above sit down pon him throne. Love, tell di truth, di God up above. Yuh think mi a come front a di camera and lie? Eh? Tell di truth, di God up above. There yuh go. Tell di truth, di God up above sit down pon him throne. Love. Weh di fuck yuh get dat fucking from? But sit down pon him throne. If yuh put S pon thrones, and a one person sit pon di throne. And fool so. Bumba. Ready now. Yeah, but yuh a piss mi off. Excuse. Alright, come mek wi do di video. Come mek wi, mi nah bother do it if yuh nuh leggo fi mi. Ready? Ready? Go to mi. One, two, three. What's up? Oh, so a so yuh a go seh it? No, but yuh nuh ready yet. Yuh better, and then keep mi side. What di fuck yuh a do? Wah yuh a do? Wah yuh a do? Wah yuh a do? Yuh must have did rough now. Wah yuh a do? Go fi dat, I'm moving on. Wah yuh a do? Wah yuh a do? Wah yuh a do? Weh yuh deh pon? Weh yuh deh pon? Shake up, wake up, man. Weh yuh deh pon? Weh yuh deh pon? Yuh mek yuh glasses drop off yuh face. Hmm? With the wonderful hair. Yuh wonderful hair, yuh waan come spoil di day? Perfect hair? Yeah, good. Yuh ready now? So mi like when yuh ready. One, two, three. What's up, SC? I mean, one, two. Yeah, but I know yuh nuh tell mi di truth, yuh know. That's why mi nah do no video wid yuh. But I tell di truth. No, 'cause a lie yuh a tell. 'Cause yuh know mi phone going on mi heart. I know, and I tell yuh wah I seh. Yuh see thing now? Tell her di truth and she nuh believe di truth. So now mi a go lie to her and I change her days and mek she better off. Alright, that's when mi period soon start. Mek her, mek her, mek her. Pussy, mi know seh dat yuh did a. Hey, but some more time, you know. Pussy. Yuh just mistake. Go ahead. Yuh just mistake di fool like. I swear she just bust mi mouth all ago, yuh know. Bumba, mouth a bleed away. Eh, what a bleed? Mm-hmm. Yuh look wrong, yuh know, yuh look wrong, yuh fuck. Yuh wrong too much, yuh know. Yuh know seh a problem a drive by yuh. And bust mi mouth. But see, no, look, how about this one, mi shirt? Mi tell him seh dirty clothes this, no, look at. Messing up the intro. Alright, bleach it, bleach it. I bust mi mouth though. I thump back dem mouth. Fuck are yuh? Messing up the intro. This is Capo reaction. Yuh bust mi throat. A your fault. Let mi go. Let mi go. Let mi go! That guy. I didn't like. Subscribe and share. Come on, come on, come on. People, want everybody thump her inna face now. What yuh face? Thump her inna face, some people. Box her inna face. Yeah, man, wanna kinda get box her inna face, some people. Yeah, man, don't fuck yuhself. Not like your face, man. Just favor either. Bye.